Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. كيف نميز بين الحق والباطل؟ E mojmaar tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazarat, juwan bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Yiántun Maulana sáfe ekkán bicí cúnijja sual goijjé, jazahullahu ta'ala khaira. Muhtaram báiye sual óiye de, maa bafor hotá manonnan zoruri, thík asé. Ehón zodi añáre maa bafe cirik goríbolla, bidaat goríbolla, córiyotor mukálef ham goríbolla hókum diye de óile, añáttu maa bafor hotá yián manonnan ki zoruri náki zoruri no? Toi añí muhtaram báiyor sualor juwab loiyóre házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiine kiram, maa bafor hotá manonnan zoruri, thík asé. Kintu maa bafe córiyotor birudde ham goríbolla hókum diye de óile, maa bafor hotá yián manonnan zoruri noó, bolke hotá yián no manonnan zoruri. Ek lombor dolil óiye de Qurane Karimor Suratul Luqmanor 15 lombor ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Allah subhanahu wa ta'ala hoiyé de, zodi tuáñre e hotár uore zur de, añár sáte tuñí yó cirik goró. Baf maye zodi fuaindóre hoó, añár fúañti tuñí yó cirik gor, en hoiyóre zodi fuaindóre baf maye zur de de óile, ziyánor hono elóm nai, tohón Allaye hoódde, فلا تطعهما. Ó fuain, tuáñra tuáñrar maa bafor hotá yiánor etoat no goijjó, tuáñra tuáñrar maa bafor hotá yián no maniyó. Kintu وصاحبهما في الدنيا معروفا, kintu ítara dunúzonor duniyar mazé dostur maik sáñt diba. Tuáñre cirik goríbolla hoiyé ri, tuáñre bidaat goríbolla hoiyé ri, tuáñre háram ham goríbolla hoiyé ri, tuáñre najez ham goríbolla hoiyé de ri, tuñí hotá yián no maniba, kintu hotá yián no maniyóre tuáñr maa baf hásiyote duniyar mazé dostur mutabek ítara sáñt diba, ítarar loi bála bortao goríba, ítarar loi zibon zabon goríba. Tóile Qurane Karimor ayat ibáttu buzá giyé de, maa bafe fuaindóre córiyotor mukálef, córiyotor ulda ham goríbolla hókum diye de óile, hotá yián no manonnan zoruri, hotá yián mana no zaibó. Dui lombor dolil óiye de, Sóhihul Bukári, Sóhih Muslimor 7257 lomboror, Sóhih Muslimor 1048 lomboror hádis. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, لا طاعة في معصية الله. Allah subhanahu wa ta'alar naformanir mazé hono etoat nai. Ehón tuáñre tuáñr baf maye cirik goríbolla hoiyé, bidaat goríbolla hoiyé, háram ham goríbolla hoiyé, najez ham goríbolla hoiyé. Tóile tuñí yián manódde óile Allar naformani ór. Leháza nobiye hoódde yiánor mazé baf mar etoat nai hoódde. إنما الطاعة في المعروف. Nobiye hoódde baf mar etoat asé de bála hamor mazé. Tuáñre baf maye nomás foríbolla hoór, ruza rakíbolla hoór, hoj goríbolla hoór, sódka hérat goríbolla hoór, bála ham goríbolla hoór, yiánor mazé baf mar etoat asé de. Tóile hádis ibáttu buzá giyé de, baf maye zodi fuaindóre córiyotor birudde hono ham goríbolla hókum diye de óile, yián no manonnan zoruri, yián mana no zaibó. Bála ham goríbolla hókum diye de óile, hotá yián hámaha mana foribó. Leháza, zodi fuaindóre baf maye córiyotor birudde ham goríbolla hókum diye de óile, hotá yián no manonnan zoruri. Zodi Hotá yián zodi mainno de óile tuñí gunágar boniba. Tuñí gunár mazé mubtala óiba. Kintu hotá yián no manileyó, hín tuáñr maa baf hásiyote, ítarar loi tuñí bála bortau, ítarar loi tuáñttú bála bortau gora foribó. Ítarare gail di no faribá, ítarare beizzoti gorí no faribá, ítarare ocánti di no faribá. Duniyar mazé dostur mai ítarar loiyóre bála bortau gora foribó. Ítalla báiyain ókkol, maa baf hodin bicí izzotor manúic, bicí ehétaram wala manúic, ítarare añára zeddúr fari izzot ehétaram goríyum. Aññí goto cúkkurbar de, cúkkurbar de duwá boyan lamaiyí, e duwá boyan iínor mazé ude bana maa baf loi bála bortau gorá, maa bafor ehésani gorá, maa baf loi húsne suluk gorá, maa bafor naformani gorá, iínor fozilot de boiyut boyan goijjí diya. Ítalla báiyain ókkol, nizor maa baf, onora zará kilifin fúinno bála gorí buzí faijjó, maa baf hodin hoddúr izzot wala, maa baf hodin hoddúr ehétaram wala, maa baf hoddúr somman wala manúic onora buzí faijjó. Ítalla Allar waste házar házar báiyain ókkol asé, nizor maa bafor naformani goré, nizor maa bafore dóñr dóñr hotá hoó, nizor maa bafore izzot somman no goré. Ítalla báiyain ókkol, maa bafe córiyotor muhálef honó ekkán ham goríbolla hókum diyé de óile, tuñí yían no mani faribá de, yían mane tuáñr maa bafor naformani gorí faribá de. Tarfor uddá tuáñr maa bafe, maa baf hásiyote tuáñttú duniyar mazé dostur mutabek zibon zon gorá foribó. Kintu córiyotor muwafek, córiyotor muhálef no, córiyot mozin, córiyotor mazé jaiz de, bála ham de, endilla honó ekkán ham zodi hókum diyé de óile, hámaha mana foribó, hámaha mana foribó. Ítalla báiyain ókkol, Allar waste maa bafor ehétaram gorá cíko, maa bafor izzot gorá cíko, maa bafore somman diya cíko báiyain ókkol, Allar waste. Ze maa bafe tuáñre bicí hoctho gorí faille, bicí duk gorí faille, hé maa bafor tuáñra, hé maa bafore beizzoti no goijjó, hé maa bafor naformani no goijjó, hé maa bafore izzot ehétaram no gorí táikko. Acá gorí beggúne bála gorí buzí faijjó. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.